wngthana. I'm not like that girl, I'm not like that person. And second answer of your question, you ask me that, who am I, right? So you do not know who am I. I am we the people of India. You know na? Go through preamble. You will find who am I. So, as being an Indian citizen, I am having a full right to express my feelings and thoughts. If you do not know, so please go through Article 19 of Part 4 of our Indian Constitution. Oh, my dear Hoba, what you have said, what expression you have shared, I'm really glad to see your expressions. Don't worry, I'm there to share all your solution. I will solve all your solution. And you said that you have rights to set aggressive to PK madam. Okay. I agree that. I agree you have rights to send aggressive to PK madam. In which case you say that you're one of Indian citizenship, Tiprasa Dopha, so you can send any aggressive to PK madam. Okay, let me tell you one thing there. Do you know what is the meaning of aggressive, first of all? I don't think so. Because by seeing your structure, your face, you're not like that type girl. So today I remind you, as being a girl, being a Tiprasa Dopha, mind your language before you come before the social media. And one more thing, let me tell you. In your last message, I have seen that whoever stand, whoever support their Tiprasa, you will support them. Last year, 2020, 21 November, a fireman Biswajit was murdered while returning back from his duty on Panisagar Highway by Mizo Convention and Nagarik Suraksha Manch. While he was murdered, none of Tiprasa leader raised their voice for his justice, except TPF. Till today, TPF didn't stop their voice raising for his justice, for Biswajit justice. Ophuru nwng boro? Nwng soi soi dophani hamjaknai bwrwi wngkhe nwng ophuru boro? Tamo nwng chini loge nini voice raise khai phaiya? Where are you that time? Huh? Hiding inside the house. Tabuk khe rangni lama phaika. Huh? As a TPF supporter, jokhon ang saka naila, how your reaction was appear in front of the social media. Shameless on you. I really feel shameless when to say you are one of Tiprasa bwrwi. Being a girl, respect yourself. Kok tongo, bokhai bui bai kok sanani. Nwng soi soi Tiprasa no hamjak khe, ha? Many girls chwng hai bwrwi rape khaijagwi buthajago and Lehari chwng jotono bono khe sinika. Bo Big Bazaar o thangphuru bono sikok silwi bono bokhai buthajakkha. Srai srai oro jotono nukkha, sika. That time where are you? Why don't you raise your voice for your Tipri dopha? Where are you that time? You say that you're always standing for your Tiprasa people. That time, where are you? So, I will remind you again more one thing. Don't challenge with us, especially with me, don't challenge. Nwng kaisa common people. You are one common people. Ang kaisa dophani bwrwi. Nwng hai ang samung khaima hai nwng khai manlak. Nwng ang hai choba ongkhorma hai nwng ongkhor manlak. Nini kunu proof kwrwi. But I can show you all the proof. Biswajit justice sanma jagao bo ang choba ongkhorjak. Sengthuma part 1 till part 2, I was there. But you, where are you that time? If you are there, show me the proof. And you have said that this is the video footage of aggressive TPF, and you have shown that TPF people are catching some stick with their flag. This is what you have shown example, no? Okay, I will give you that answer. That time, Tripura state government has sent his force. Bini police rok protection ni bagwi bo rohoro. Bongni yago tamo tong? Gun tongo, gun. Silai tongo. Tei kaisa yago khe tamo tong? Latha tongo. Bong o latha bai gun buino akhaino koknani bagwi bobo rohoya. Jekunu bongni enemy attack bong khlai phai khe bongni self defense ni bagwi se obo bongno twi rio. Obo kaham khe saimanwi narwkdi. Same thing chwng TPF bo chini enemy chwngno attack khai phai khe chwng chini self defense ni bagwi chwng omotwi chwng ma use khlaio. Oro nwng kunu bujiyawi, without knowing anything, you don't need to interfere in others' life. You understand, I hope. So, being a girl, before you come out in front of the social media, think not twice, not thrice, think again and again and come in front of the social media. Nwng kaisa bwrwi, respect yourself. Huh? Have respect by yourself. Bwrwi rokni character, no need to stand, no need even a single minute. By a second, I can just.